Halo Sobat Mamita, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel. Nah, di video kali ini aku akan nge-review produk dari Cio yang essential oilnya. Jadi sebelumnya juga udah aku review produk Cio yang minyak telonnya. Jadi sekarang aku bakalan review yang essential oil. Nah, aku bakalan review produknya satu persatu karena dia setiap variannya itu memiliki fungsi dan manfaat yang berbeda-beda. Dan buat bunda-bunda yang penasaran, ada baiknya untuk support channel aku dulu dengan cara like, komen, dan juga subscribe, dan hidupin juga lonceng notifikasinya. Nah, langsung aja kita masuk ke videonya. Jadi bakalan aku review satu persatu. Nah, aku bakalan review dulu dari kemasan dan tampilan si essential oil dari Cio ini. Jadi dia ini kemasannya itu yang terbaru ya. Jadi kemasan lamanya tuh seperti ini. Nah, pembedanya itu cuman dari tampilan si dinonya. Nah, tampilan dino seperti ini tuh lebih menarik ke anak-anak karena lucu banget. Dinonya itu berbeda-beda, setiap variannya itu berbeda-beda, dan dari tampilannya juga setiap variannya itu memiliki warna-warna yang menarik. Nah, seperti yang Kendrick ini, dia warnanya itu warna kuning. Jadi si Kendrick ini sebelumnya namanya itu Bye Bye Colic yang berfungsi untuk mengatasi kembung pada anak. Jadi saat dia masuk angin, kita tinggal olesin aja essential oil dari Cio ini ke bagian perut anak kita. Misalnya kalau kita lagi pijit ilu, nah tinggal dioles, abis itu tinggal dipijit aja dengan menggunakan si Kendrick ini. Jadi tinggal dipijit ilu aja. Nah, ini bisa mengatasi kembung dan nyeri perut pada anak kita. Dan ini juga dapat meredakan sembelit. Selain itu, dia juga meningkatkan proses pencernaan anak kita. Jadi ini benar-benar bermanfaat banget. Jadi nggak perlu minum obat-obatan, cukup dioles aja dengan Cio Essential Oil ini, semua masalah teratasi. Jadi apapun masalah pada anak, Cio solusinya. Jadi benar-benar bunda wajib punya seluruh varian dari Cio ini. Jadi ini untuk Bye Bye Colic atau Kendrick untuk perut kembung, dan selanjutnya itu ada yang Breathe Strong. Nah, jadi ini tuh untuk meningkatkan imun si kecil. Seperti saat ini lagi pandemi, jadi ada baiknya kita menjaga imunitas si kecil. Jadi setiap dia habis mandi, aku selalu oleskan si Cio Essential Oil yang ini, yang imun booster ini. Jadi kalau imunitas si kecil terjaga, itu otomatis si kecil jarang sakit dan dia lebih ceria setiap harinya. Jadi ini benar-benar sangat dibutuhkan di saat pandemi seperti ini. Selanjutnya itu ada yang Briti Cough and Flu. Jadi ini berfungsi di saat anak kita lagi batuk pilek. Nah, seperti musim-musim sekarang ini kadang panas, kadang hujan. Jadi itu sangat-sangat mempengaruhi anak kita jadi demam, jadi batuk, jadi pilek. Dan ini sangat dibutuhkan di saat kondisi anak kita lagi batuk pilek atau batil. Nah, varian selanjutnya ada yang berwarna oranye yang cheerful. Nah, cheerful ini sebelumnya dinamai dengan Bye Bye Tantrum. Jadi kalau anak kita lagi rewel, lagi gelisah di malam hari, untuk menenangkannya aku selalu mengoleskan Cio Essential ini kepada anak aku. Jadi tinggal dioles aja di saat dia lagi rewel, lagi tantrum. Ini bagus banget untuk dipakaikan ke anak kita. Nah, varian selanjutnya ini adalah Summer Breeze atau Fever and Teething. Nah, apa sih fungsinya? Ini dipakai saat anak kita lagi demam atau lagi tumbuh gigi. Jadi kalau tumbuh gigi itu otomatis demam dan dia rewel. Jadi ini bagus banget untuk dipakaikan ke anak kita di saat dia demam. Jadi nggak melulunya harus obat. Jadi ini benar-benar bisa mengatasi anak kejang di saat demam tinggi. Jadi sebelum dia udah mulai demam, udah suhunya udah mulai naik, diolesin aja si essential oil yang Summer Breeze ini. Jadi dia akan mengatasi demam pada anak kita. Jadi otomatis demamnya akan turun. Nah, ini bunda juga wajib banget punya karena ini jadi stok P3K pertolongan pertama saat anak demam dan saat anak rewel di saat tumbuh gigi. Nah, varian selanjutnya atau varian yang terakhir ada yang berwarna hijau. Ini yang Joyful Delight. Nah, ini berfungsi untuk melindungi si kecil dari gigitan nyamuk maupun serangga dan mengatasi bengkak-bengkak abis gigitan nyamuk. Itu tinggal diolesin aja, bentol-bentolnya otomatis hilang. Jadi ini
kalau misalnya mau bepergian atau mau tamasya main ke taman, ini baik banget untuk dioleskan ke seluruh tubuh si kecil. Essential oilnya ini untuk menghindari gigitan nyamuk maupun serangga. Jadi ini berfungsi saat kita mau keluar rumah, jadi aman banget si kecil dari gigitan nyamuk maupun serangga. Untuk penggunaan dari Chio Oil ini bisa digunakan setiap hari, jadi sesuai kebutuhan bunda aja. Jadi misalnya kalau gembung gunain yang Cambridge, kalau anaknya lagi batuk pilek gunain yang Bricky yang berwarna biru, ataupun yang lagi menjaga imunitas anak di saat pandemi setiap harinya bisa digunakan dengan yang Be Strong yang imun booster ini. Jadi dia benar-benar bisa menjaga imunitas si kecil. Jadi sesuaikan aja dengan kebutuhan bunda, dan aku mengkoleksi semua varian Chio ini soalnya ini benar-benar sangat dibutuhkan untuk anak aku di saat dia mau keluar rumah, di saat dia batuk pilek, di saat dia tumbuh gigi, di saat dia demam. Jadi ini benar-benar lengkap banget fungsinya, jadi harus punya semua varian Chio ini. Nah, di mana sih kita bisa dapatin si Chio Essential Oil ini? Kita bisa beli di official shopnya yang ada di Shopee, ataupun bunda juga bisa ke Instagramnya Chio. Nanti bakalan aku kasih linknya di description box, baik Instagram maupun official shopnya yang ada di Shopee, atau bisa juga dibeli di e-commerce lainnya seperti Lazada, Tokopedia dan lainnya. Jadi ini wajib banget buat bunda-bunda, apalagi di masa pandemi ini ya, kita juga nggak mau anak kita terkena paparan virus, jadi kita harus sebagai ibu harus siaga menjaga imunitas si kecil agar terhindar dari paparan virus. Nah, untuk penggunaan dari Chio Essential Oil ini cukup dioleskan aja di pundak, di bagian dada, di bagian perut, telapak kaki si kecil. Jadi nanti aku bakalan kasih contoh ke kalian. Ini aku akan ngasih contoh ke bunda-bunda yang ada di rumah. Jadi aku bakalan pakein si Chio Essential Oil yang warnanya ungu karena anak aku alhamdulillah lagi sehat. Jadi aku cuman menjaga imunitasnya aja biar dia terhindar dari paparan virus dan agar ceria selalu. Jadi kalau imunitasnya terjaga, otomatis bayi kita bakalan ceria, aktif dan juga lincah. Jadi nggak perlu khawatir lagi dengan kesehatan si kecil. Dan setiap produk Chio ini sudah terdaftar di BPOM dan sudah memiliki sertifikat halal, jadi aman banget digunain untuk si kecil. Jadi ini bisa digunain dari umur 0 sampai 2 tahun. Oke, sekian dulu video aku kali ini, semoga bermanfaat untuk bunda-bunda yang ada di rumah. Dan jangan lupa juga untuk selalu support channel aku dengan cara like, comment, dan juga share. Dan jangan lupa juga untuk klik tombol subscribe-nya dan hidupin lonceng notifikasinya. See you on the next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.